Video wane ga salaŋ borey se mate kaŋ boro ga te ga nga Google account da ni dinya koddo ga, mate kaŋ ni ga te ga koddu taji daŋ a se, kaŋ manci ni koddu zeena. Maana ni dinya ni koddu tajo ga, koddo kaŋ ni daŋ ni dinya ga. Ni ga ba ma koddo barmay, wo kaŋ ga ni dinya din, ni ma dinya ga, i ma ka, ni ma daŋ itaji, i ma wo-din gisi ni se. Maana nga day no-ya. Yaadin ga hala iri ga furo video ra ga fahamandi borey se mate kaŋ ni ga te da ni dinya ni Google kanto ga, ni Google kanto koddo ga, mate kaŋ ni ga te ga kande ni koddo. Hala iri ga fahamandi borey se, iri ga ŋwaaray araŋ ga, araŋ ma abonné iri se. Araŋ ma guna mate kaŋ iri go ga daŋ kamera ga da. Araŋ ma like sintina, da araŋ like, borey kaŋ mana abonné yaŋ, i ga di video cire ganda. Hantum ciray fo go no, i ma lamba ga. Za ni lamba ga, cira din ga daray, ni ma fay da yaadin, danga mate kaŋ i go ga daŋ da kamera ga, ni ga di a yaadin. Borey kaŋ yaŋ abonné, i si di cira din. Ngey wo, i ga like hinne no, kambe ɲaŋo din ga hinne no i ga lamba. Danga mate kaŋ araŋ di da, iri ga furo iri portable application do no-ya, iri ma candi koy ceeci parametro, setting wano, réglage. Da iri furo réglage ra, iri ma candi ka hala ganda. Iri ga candi ka hala ganda nangu kaŋ i hantum Google wo. No-din, ay ma ay kambe-izo ka ma di a ga bora, ni di neewo nangu kaŋ i hantum Google wo. No-din no iri ga furo. Yaadin ga ni ma furo Google. Da ni furo Google ra, ni ga di ni Gmailo go beene, ni ga di boogu ize fo ka nango. To, boogo din ga no ni ga lamba. Da ni lamba boogo din ga, a ga fiti ni se ya. Ma guna afo, hinka, hinza, itaaci, itaacanta no ay ga miila. Iri ma sintin. Wo kaŋ boŋ ni gar afo, ihinka, ihinza, itaacanta, ni ga di hantuma ga security, ni ma lamba ga. Da ni lamba security din ga, a ga tableau ne feeri ni se. Da a na tableau ne feeri ni se, ni ma guna, da ni guna neewo, ni ga di nangu kaŋ i hantum sign in to Google. I hantum ganda password, ma lamba no-din. Iri ma batu a ma feeri se, araŋ ma si dinya araŋ ma abonné iri se mo. Da a feeri ni se ya wo, ni ga di a ga kande ni se ne, ni Gmailo no beene ya. Neewo ganda a ga ne ma mot de passe daŋ. Yaadin ga iri wo, iri si mot de passe bay, ne no iri ga furo, oublier mot de passe no-ya. Iri si a bay, maana iri dinya iri mot de passe ga, iri ma furo no-din. Da iri furo no-din, da a kande iri se nango, iri ga furo neewo nangu kaŋ i hantum continuer din, neewo ganda boogu izo din ra, neewo no-ya. Iri ga lamba no-din ga. Da ni lamba ga, a ga ne ma ni koddo daŋ. Yaadin ga iri wo iri ga koy ga iri koddo daŋ ka. Ni bumbo da, ni portable koddo no ni ga daŋ ne bo. Portable bumbo kila. Da fingerprint no ni go goy da, ni ga lamba fingerprint da ga day no a ga bisa. Da ni koy koddo daŋ mo no, sohõ iri wo iri ga koy koddo daŋ ga ba day ya ga ka. Araŋ ma si dinya mo, araŋ ma video ya like, araŋ ma partager mo, araŋ ma abonné mo, araŋ ma si dinya abonné yaŋo ga, danga mate kaŋ araŋ di iri go ga daŋ kamera ga din. Araŋ ma abonné. Borey kaŋ yaŋ abonné si di cira din, amma borey kaŋ mana abonné ga di, i ma lamba cira din ga, cira ga daray. Danga mate kaŋ araŋ di iri na iri kila daŋ. Yaadin ga, da ni na kila daŋ kulu ne no a ga ka feeri se. I ne ni ma daŋ ni koddo. Ni di neewo, koddo kaŋ ni daŋ beene din ga ni ga ye ga daŋ ganda koyne. Koddu follonka kaŋ ni daŋ beene no ni ga ye ga daŋ ganda koyne. Ni di ne mo izo haalo din do ni ga lamba a ga, ni ma du ga bay haŋ kaŋ ni go ga daŋ. Da a go ya wo, hay kulu kaŋ ni go daŋ ni ga di a. Misaali, iri ma naanu naanu ga di. Ni di hay kulu kaŋ ay go naanu naanu, ay go ga di a ne. Day da a go mate kaŋ a go sintina din mo, ni si di a, tombi tombi ize fo day no a ga te. Yaadin ga, da ni ga ba ma hakiikandi haya kaŋ ni go daŋ, ni ma du ga faham da haya kaŋ ni go daŋ cimi no a go te wala a si te, ni ma mo izo din ka. Da ni daŋ ga ban, da ni ga ba mo izo daŋ ma continuer, da ni ga ba mo ni continuer yaadin. Ni di, ni ma ye ka ganda wo kaŋ ni daŋ beene din, nga day no ni ga daŋ ganda. Ni di ganda wana kaŋ iri mana mo ize gaaru ga dumbo din ka, ni di mate kaŋ hantumo go te. Yaadin ga nga mo, da ni ga ba ni ma hakiikandi hala beene wana da ganda wana i kulu afollonku. Ni ga lamba mo ize haalo din ga, ni ga di a ga fatta ni se, ni ma guna ga di beene wana da ganda wana i kulu ma te afollonku. Da ni ban nangu kaŋ ni di hantum change password din, ni ma lamba a ga. Da ni lamba change password ga, a kaaru day no-ya, a mana to hayo fo. Za ni lamba change password ga, a ban day no-ya. Jarey i ga kande ni se, ni ga ne ma ni numéro daŋ, da ni na daŋ, i ga koddo samba ni se. Jarey mo, za ni ban ga lamba change password din ga, a ga ni password barmay, wo kaŋ ni daŋ neewo din ga goro. Yaadin ga ma kookari wo kaŋ ni ga daŋ din mo, ma si dinya. Yaadin ga iri wo iri ga fatta, zama iri wo iri si ba iri ma iri koddo barmay. Ni di, iri si ba iri ma iri koddo barmay, yaadin ga iri wo iri n'a tuusu. Iri ma ye ga te araŋ se misaali koyne. Manti pacal-pacaley din kaŋ ay go daŋ da araŋ ga daŋ, boro kulu ga bay day koddu kaŋ nga ga daŋ. Danga mate kaŋ araŋ di ay go hantum nd'a, boro kulu ga bay koddu kaŋ nga ga daŋ. Ma kookari mo koddey kaŋ ni ga daŋ, a ma to ize 8. A ma to ize 8. Beene wana ma te ize 8. Ganda wana ma te ize 8. Ma kookari mo ni ma daŋ ABCD din ra afo, ma daŋ 1, 2, 3 din ga mélanger. Ni di ay na U daŋ noodin, danga ay daŋ 1, 2, 3, da ni ma daŋ A B C D ize fooyaŋ ga malanzey. Ni ma ye ga daŋ at din, to, haywiize, haywiize, cirbi-cirbey din, ma ye ga daŋ i ra afooyaŋ ga malanzey koyne. I kulu marganta ma te 8. Ma ye ga duma daŋ ganda, ni ma hantum change password. A ban. Ni code tajo ga goro ni Gmailo boŋ. Mate kaŋ araŋ di nangu kaŋ iri na video te, yaadin day no ni ga te dogonay boŋ, ni Google accounto, ni ye ga kand'a mate kaŋ ni ga baara nd'a. Araŋ ma abonné, araŋ ma video partager. Iri saabu.